Бүгүн Ярославскай аатынан музейга саха чаҕылхай уола Кузьма Осипов төрөөбүтэ 125 сылыгар анаммыт быыстапка арылынна. Кузьма Осипов 1909 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бүтэйдээҕэр төрөөбүтэ, кини саха норуотун олоҕо сайдыытыгар улахан кылааттаах. Ол курдук өссө 1914 сыллаахха Саха сиригэр экономия диэн кооператордар түмсүүлэрин тэрийэр, онтон 18 сыллаахха кини көҕүлээһининэн Холбос общество олохтонор. Онон республикаҕа атыы-эргиэн итиэннэ дьоҕус орто урбаан сайдарыгар олугу уурар. Маны тэҥэ Кузьма Гаврилов талааннаах суруйааччы быһыытынан биллэр, бу туһунан быыстапкаҕа ууруллубут материалтан сиһилии билсиэххэ сөп. Саха сиригэр билиҥҥинэн булабы кыра мелкий бизнес, кыра бизнес, орто бизнес сайдыытыгар сүрдээх күүскэ үлэлээбит. Чэ, холобура кини сүүрбэһис сылларга бу бэйэбит туттар тэрилбитин, сүгэ угун, эҥинэн, күрдьэх угун, атырдьаҕы, кыраабылы, даже хаатыҥканы бэйэбит оҥоруохайын, дьоммутун онон үлэҕэ тардыахайын диэн боппуруоһу туруорар киһи. Оннуттан кини олох эдэр сылдьан революция инниттэн сахалыы кэпсээннэри суруйан, кэпсээн жанрын саҕалаабыт киһи буолар. Онон кини аата билигин даҕаны сүрдээҕин күүскэ ааттаныахтаах, ааттанар, ааттанна да туруо дии саныыбын.